Uzi mwese nta mushashe urimo, nta mushashe muri mwebwe. Ni umutumba wifuza abantu bawushikana ku iterambere riramye, ni umutumba wifuza indongozi zigize urunani rumwe. Ndabasaba ubwami ikintu nabasabira, kandi ndabasaba muzogishire mu ngiro kandi muzokishimira imbere yo gutwara kw'iwanyu. Ivyiyumviro vyanyu bize bibe bike, ivyiyumviro bive ku Mana bize bibe vyinshi. Ndabisubiremo: ivyiyumviro vyanyu nk'abana b'abantu bize bibe bike, ariko ivyiyumviro bive kuhoraho Imana yo mw'ijuru bize bibe vyinshi, biza kuza bene igihugu murongoye. Mutabigize uko ntavyo muzoshobora. Nako muko mutumba nimero ya kabiri, iya gatatu, iya kane, iya gatanu. Ni ukuvuga nashatse nabwiye kino kintu na Mose ariko ararongora abantu abavana muri Egiputa abajana i Kanani, kandi Imana yaramuhaye ikimenyetso cy'uko bizoba bari kumwe. Byaramuruhije, ndabesha? Ntivyamuruhije? Nyakubahwa mukuru w'umutumba, nawe muri kumwe abahanuzi bawe, ndabasabe imbere ya vyose mushire Imana imbere, apana kuyishira imbere gusa mu majambo, mushire imbere mu vyiyumviro vyanyu no mu mutima wanyu. Hama umuhanuzi wa mbere w'Imana yo mw'ijuru, abantu bandi baza kuba inomero ya kabiri, kandi muze iyi nomero ya kabiri n'abantu. Umuhanuzi wa mbere n'Imana ya hehe? Rero imbere ko mufata ingingo, banza musengere icyo kintu mufatire ingingo. Hama rero muze no gukora iyo nama yo kugira ngo ivemwo, umugabo babanje kubwira Imana hehe, kuko harya ihanga riragoye kurongora. Ntabwo nyine icyo havuga ati nyaboneka burya abantu baragoye kurongora, abivuga ko ari impamvu muze mushobozwe n'Imana. Kuko mutuma nuko wa kabiri witonze nuko nyakubahwa Evariste nuko nyakubahwa Murekatete nuko nyakubahwa nawe ntuzeya izina ryagiwe Manuel nuko bitagenze uko ntibizokunda. Mu guhanura banza musenge kugira muhanure muko mutumba, muko mutumba abantu bose n'abawe bari inyuma yawe bagira umwe mu bumwe, apana kubacamo imico ingana, kuko uko bigenda kose kamuka bacamo imico ibiri nivyo kuno kuba ari umutumba wande wabisiga, kuko bose n'abawe. Ari bibi mubisangire, ari byiza mugenza gute mubisangire, mube urugingo rumwe kuko bibiri igenza gute ibivuga. Kandi wewe ushatse kuhagira urugingo rumwe uzohagira urugingo rumwe, kuko hariya bakuru ufi mukubara uruhera he ruhera ku mutwe. Rero ni uri umutwe wa kuri umukuru umutwe, niko inama, niko bwirwa shingiro rivuga yuko batora abajenama b'imitumba b'umutumba bari batanu ku mutumba, mugabo wabaye uwa mbere ashije amajo abandi baca umukuru w'iki w'umutumba. Mandi majambo uri umutwe wabo, ariko kandi nabo n'abahanuzi baho, kuko nta mutwe wobaho ata amaguru canke amaboko agenje gute ahari. Zimwe yuko bano bantu kubagira umwe uragenje gute urabishoboye. Ndagusaba bagira umwe ufashwe n'Imana mw'ijuru. Namwe bw'abahanuzi ndabasabe ntagende umwe azopanga imigambi n'imwe yo kwifata kuba yose nyura umutwe wiwe. Mubigize uko Imana yo mw'ijuru izokora ivyayo, kuko urumva niyo burya kubanza kuva hehe ku Mana ugaca kwikoza agatoki mu maso izokwereka niko bigenda. Imana niko iteye kweri. Abanyambare babigize murabona iyo bageze vyarase baza mu Burundi. Ndabasaba ikintu ca mbere namwebwe murondere impano zose zotuma umukuru mutashigikirwa, namwe kandi bagenze gute abashigikire. Mandi muri amaja mugenze gute mushigikirane mubumwe, amagorwa muyasangire, amahirwe muyasangire, ibintu bibi biza ku mutima wa bisiga muzobitukwa mwese, ivyiza biza ku mutima wa bisiga muzobishimirwa mwese, niko bizogenda. Rero novuga yuko burya aya majambo biratunganye birahimbaye, ntawo ufise tuvanga guha igitabo canke urupfunguruzo urarufise n'urya nyene wari usanzwe ufise n'igitabo nyene wari usanzwe ufise, kibike neza baguhe naye mugumya ako muyisangire mwese bato dokomandimani bagiye ko novyita mu Kirundi mvire mu Gifaransa, ariko niko biri kose ndabasabe mwese mwumve ko muri bangahe umwe, kandi mujya gutwara biva ngaha biva mu mutwe bagabo. Ubu unyi muri mwese muri batanu, umwe wese agiye yumva ko umenga niwe azoba ari umukuru bizabuca bipfa nyene. Ubwo mugiye mwumva yuko mwese muzotora amateka yava ibukuru kwa nyene icyubahiro mu ntara, mw'ikomine, mw'izone, ku mukuru w'umutumba agaca ababwira agaca mukora bica bitungana burya. Ibintu byose bipfira ngaha anya mu mutwe. Rero mwese mugende mwumva yuko muri ndongozi ku mutumba, ariko kandi murafise umukuru Imana yemeye kagenza gute kabaja hehe imbere, na mu muyoboke nawe agenze gute abubahirize. Abahe icubahiro, abakingire, ababe hafi, abatunganirize, abashimishe, nawe mumushimishe. Ndabeshega yemwe, ndabeshega yemwe, ndabinge mu by'ukuri Imana muyigenderere. Aho bizoyangara, amatelefone yacu ariho. Nimutumenyeshe, tube n'umuseruzi mwa muri zone, tube n'abajya abahanuzi banje n'abajeje ibisata, tuze tugenze gute, turabe aho vyogenza gute, aho vyopfira, kugira ngo tube tubona mu isebure bangahe muri umwe. Namwe abenegihugu rero mwaratenda baziko, ariko ndabasabe umunsi muvyina muteye amashurwe n'ibindi, muteye amashurwe bawizeye, bamureka tete, baharabu, bawitonze, babikora Imana kwe mwabigize iyo munsi mukivira usanga cyo bundi no mu nama zimwe no mu muganga muze mutakuya nyene mama mubigira wa munsi. Apana kuvuga ngo nanje kunywa inzoga gusa. Yemwe, ndababwire, ndababwire ati hari imigwi ibiri utora be n'utorwa, abitoza be n'abatora. Ubu rero abitoza akabarangije ubuti barakavanyemo. Ubu rero hageze yuko amategeko bashungurura iwanyu kubashyira mu ngiro. Emwe, wavyanka wavyemera. Aho buriya vyamaze guhera, ikivi rusange kugikora musanira.